Айсен Батуев уонна Владимир Шологонов. Красного угла Айсен Батуев. Айсен убай буолар. Синего Владимир Шологонов. Икки сылаҕа. Икки Оба сылаҕа. представители Икки Верхневилюйского спорт улуса мастера буоллар. Сахам и даже договоритыгар. с одной деревни. Уонна бу нэһилиэктэн өссө биир аар-саарга атырар буоллаахтар. Ол кини аата Айхал Бүлтэһэ. Айхал Бүлтэһэ билигин армияҕа сылдьар. Манан хайаатар даҕаны эмиэ көрө маны истэ олорор буолуохтаах. Эһиил кэлэн кыттыам диэн. Дьэрэ Владимир Сологонов көрдөхпүнэ быдан эдэр ирдиир убайыттар ол кэмҥэ Айсен оргуур ортотугар турар. Дьэрэ эмиэ атахха быраҕарар. Айсен Батуева задняя Дьэрэ уонна Айсен Батуевка бал. мышца бедра левой ноги. Вчера он получил травму и Дьэ көрөн биһим бу биир нэһилиэктэн но тем не менее он Бииргэ проявил улаатан бараннар волю и тахханнар характер. Сахабыт сирин хаамай муҥутуур түһүлгэтигэр дыгын ньутугар кэлэннэр түһүлгэни үллэстэ сылдьаллар. Икки быһыы-таһаа мааны уолаттара Шологонов прошел ногу, но туоратта. защита Айсена Батуева Атака киллэрмэн на диэн уровне. саһыы иһиллэр. Иккиэн тулуһан биһэллэр. Өссө даҕаны икки мүйтэ бар. 2,5 минуты осталось до конца встречи. Онотон Айсен Батуев бэҕэһээ мас тардыһыытыгар кырдык эчии хотон тухатын бу билигин хараактара баарын көрдөрөн утары киирсэ сылдьар олус сен кэрэхсэбиллээх уонна киһи ону көрөн ытыктыыр онно баасты. Айсен Батур уонна Владимир Шологонов. Өссө даҕаны мүнүүтэ дьордон бес пар. Минута 45 осталось. Отой сүнньүлэн туттулар. Айсен Батуев баһылаан кэлэн иһэр. Айсен Батуев прошел ногу. Поднимает. Оҕонно диэн ыһыктан бистэ. Ол кэмҥэ Владимир Соловьев атаҕар тирэхтээх уонна эрэллээх буолан кылыҥкайдаан туран охтон биэрбэтэ. Дьэрэ биир мүнүүтэ хаалла. Ахсаан биир нуулга. Дьэрэ билигин Владимир Сологонов сирэйинэ кирилик кирилиһитэ. Кири утары. Jordan Бес. 45 секунд осталось. Дьэрэ билигин Владимир Сологонов өллүн наада. Атака киирэр. Владимир Сологонов прошел ногу. Сидиалла. Тереза Жолота Сепотоев. Довел до победы. Секүндэ хаалбытын Выиграл кэннэ Владимир Шологонов. атахтан Неблизкий улус. Эҕэллэтиэрдэн киһитин суулларан кыйына орунна Владимир Шологонов.